Usodolophu waseMatatiele uSonwabile Mngenela wazise osomashishini abaza kusebenza kwiiwadi zalo masipala nalapho kuza kongezwa izibane, ulwakhiwo lwendlela nokulungiswa kweziseko ezithile neziphambili. Ethetha xeshikweni ebenikezela ngezi ndlela ezokwakhiwa iWard 6 uthe so iMatatiele ke ike yaba be-underdeveloped for ixesha elide kakhulu. Kodwa siyafuna ukuvuyisana into yokubana sibe sirecognize into yokubana funeke ezi ndlela zibe zi-national road ezitharishwa. Kudala ke kukhona isikhalo apha ke sendlela. Siza ke sizothulisa ke eso sikhalo ukuthi ke nansi ikhampani engu-Across ezawukhona mayinenzele umsebenzi. Siyayazi ukuba izawube yinto ye-graveling ezawuba yi-9.1 kilometer access road. Kuzawuinstallwa ke i-water pipes and ukulime nalapha exa kwendlela indawo ezibonakala zinganawo imiforo wokuba makuhambeke ecaleni kwendlela. Umngenela ugqibele sele elungisa abahlali ebebenyukelwe ngumoya kule ntlanganiso. Ndiyayazi ke into yokuba ngabe influencwa yenye into ndingekuba ndingenazi iipower zoba ndingenza ntoni ukuthetha namthetha kweli cala. Ndikenzile ixesha loba thetha, but if kukhona into phakamisa isandla uraise entlanganisweni. It cannot be correct that uzawuvumela ukuba makuhawulwane entlanganisweni apho kukhona abantu abafana notata ababadala. Thina ke sikhuliswe kumakhaya ahlukene asithethe omnye umuntu ethetha noba sekuthiwa uva kunjani entliziyweni. Kanti okwancome abahlali bebephume ngendlu. Kwiintlanganiso zasekuhlaleni ukhansela is the center ekuthenini makamobhalayiza abantu. Siyabulela ke tata uMdlela. Ndiyaqala ngokuyibona egcwele ukugcwalela ngaphandle uyeke kubake incane kodwa kuyabonakala uba le ntlanganiso noko yazisiwa abantu kuba naba bekhona ngaphakathi. Ubongoze abahlali bale ndawo ukusondela ukwakhiwa lo masipala ngaphezu kokugxeka bekude. Siyafuna into yokubana masokheni iMatatiele ezawuthi ibe yiMatatiele ezawuthengiseka kumuntu wonke. iMatatiele ayizange ibe yiMatatiele emdala. iMatatiele ayizange ibe naMatatiele ibe yiMatatiele enengca ekhulela phezulu ebamdaka ngenxa yengca engachithayo. iMatatiele ayizange ibe ne-drainage system eblokhayo. iMatatiele ayizange ibe nabantu abakrwada nabangakwazi ukunyamezelana nokuphathisana ngezinto ezikhona zasekuhlaleni. Siyafuna ke ukuthi ke siyayirhalela nemedia, zonke media platforms, no Facebook, no Instagram, no Informa, no banibani. Xa sithi sokha iMatatiele, masike siyive imedia ithetha kakuhle ngeMatatiele.